daamid ja härrad, poistrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Allan. Tere. Ja Andri. Tervist. Te kuulete, vaatate, saadet numbriga 423. Ja just enne mõtlesin, et saate väliselt rääksime ka, kui väsinud me oleme erinevatel põhjustel. Töö ja mõnel on... Töö, kodu ja töö. Töö, kodu ja töö. Mõnel on laps, mõnel on töö, mõnel on ma ei tea mis asi. Ja siis mõtlesin tagasi esimese saate peale, kus kõik olid väsinud, sellepärast, et neil oli puhmeil. See ongi nagu... Väljund on alati sama, aga sisend muutub ajas. Ja, mulle selles suhtes sobiks, ma arvan, see eelmainitud sisend rohkem, et siis oleks nagu, et ma olen selle jaoks nagu ise vaheva näinud. Aga kui see on mingitel minust sõltumatul põhjusel, on magamatus. Siis... Mis asi on sinust mitte sõltu põhjus? No töö näiteks. Töö on sinust ei. Väga sõltu ei, põhjus. No, selles suhtes, ei, see nagu... Teine kord mingi tööülesannet antakse sulle, et sa pead seda tegema mingi x kell või sa saad seda teha ainult sel kella ajal. Sinust mitte sõltub põhjus oleks siis, kui sa näiteks ei maga sellepärast, et sa saad meteoriidiga vastu pead. Ma oleks öelda, et naaber lärmab või midagi sellist, no, aga see läks väga kiirelt ekstreemses. See läks väga videomänguliseks. Aga tead, mis või? See on videomängu podcast. What the fuck? Sellest rääkisid, kas te Eurovisiooni vaatasid? Mina vaatasin selle sinimaane, kuni ma sain aru, et see on nii igave, ma läksin magama. Ehk siis 21 lugu kuulasin ära ja siis ma otsustasin, et aitab küll. Palju seal need lugusid on? 26 vist oli, jah. Aga isegi hästi. Nüüd siin on kanti vist. Siuke 4 pluss. Siis kui see, mis ma sulle kirjutasin ka, see oli Algeeria, Albaania. Albaania seal oli. Albaania oli see ei. Perebänd. Ei, see oli see, vaata, kes see kuradi seal tunnelis mingi võimlevaid harjutusi tegi see chick, see oli Israel. Israel oli see, Aga see oli seal lõpupoole või? Mina ei mäleta. Ma ei mäleta ühesõnaga mingi siuke... Okei, ma ei hakka... See kõlaks liiga resistlikult. Tsik, kes teeb võimlemisharjutuse laulab seal omal ajal, see kõlab nagu minust iga teine Eurovisiooni lugu. Kui sa ikka nagu jala põhimõtteliselt omale pea kohale vajanud, see on natukene teisem. Jaa. Üks päev naarisime, et tegelikult jalga kaela taha panna on... lihtne. Aga seal tagasi saada. Ära saamine on keeruline. Jaa. Ühesõnaga seal, mis iganes see 21. Lugu oli, siis ma otsustasin, et uni on olulisem kui und tekitav Eurovisioon. Jaa, kas nendest esimestest 21. Jäi midagi meelde ka? Ei. Tegelikult, kui me sellel teema räägime, siis kas see oli vist ETV-s või kus see ansambel Olli otsustas teha sellest, kes see oli see Rootsi laulja? Loreeni. Võidulaulust kaveri. No need ei otsustanud, neile öeldi, et kuulge, tehke, et igastajas see on selles suhtes häiriv, et see lugu ei kummitama. See oli eesti keeles, see oli päris hea ja see nagu siuke metal cover. Mina vist ei olegi seda võidulugu otsus lõpuni kuulnud. Ära kuule. Ei, mina ei vaatanud Eurovisiooni. Pole põhjust, aga Soome lugu oled kuulda? See oli tuus. Soome lugu tegelikult oli tuus. See oli publiku vajaldamatu lemmik. Kas Soome laulja oli see, kelle need mingid... Ja rohelises need. Nagu Soome Tommy Cash põhimõtteliselt. Ma olen pilte näinud sellest tüübist, aga lugu ma ei tea, et oleks kuulnud. See oli pull oli. Hästi tehtud. Sõnu ära loe, sest või kuule, et need on lihtsalt siuke rämmar. See on suht rämmar, jah. Selline introverdi päevik. Andri silmist tuli lihtsalt see, et oleks kuhugi oma dimensiooni mõttes, mis siin toimub. Põhimõtteliselt Soome loos saame tagasi pohmaka juurde tulla. Selles mõttes, et ma olen aru saanud, et Eurovisioon on jätkuvalt populaarne. On. Ja mina ei mõista, aga nagu ma ütlesin ka eelmine saade, ma ei ole vähemuste hulka kuulunud. Ma olen see keskmine Eesti mees, kes vaatab selle asemel e-sporti. Ai, see ongi vähemus.
Jaa, on. Seda arvate teie. Me peame ennast enamuseks. 21. lugu oli Saksamaa finaalis. See on see Bladen Glitter. Kas ma siis olen midagi sassi? Ei, siis oli ikkagi see. Siis 23 oli viimane ühesõnaga. Unicorn. See oli see, et tule testi mu DNA-d või mis see... Hei, kas tahad mu DNA-d testida, baby? Keter Jaanil oli lugu kunagi. DNA. Sa oled minu DNA. Aha. Ok. No selge siis. Ja siis vaatab altkulmu neile, kes Eurovisiooni kuulab. Ja sealt valikute küsimus on. Pigem tagajärgede küsimus antud olukorras. Heakene küll. Eurovisioon kommenteeritud. Nüüd räägime teie kommentaaridest Discordis. Lassi küsis. Sten, kas sa kompenseerid Andri puudu jääke? Ah, see oli vihja habeme kohta. See oli hea, ma olin eelmises saates jõhker kõrvane. Vaatsin, et mingi jõhker mupet oli lihtsalt ekraani. Mupet? See on nagu Andri ja karvapall. No põhimõtteliselt oli nagu tuust lihtsalt. Põrada, Harri. Mõtlesin, et Sten, on sinuga kõik korras? Jah, ma olin lihtsalt lükkanud enda juuksuri aja igaks juhuks võimalikult kaugele. Potentsiaalsetest aegadest, kus ei pruugi aega olla. Okei. Ma küsiks sulta, et kas sul on ka tavaliselt see, et kui, noh, sa ikka ju käid regulaarselt mingi siuke x aja tagant, eks? Ja iga kuu, jah. X aega ongi iga kuu, jah. Mul on siuke kuu kuni poolteist. Aga kui sul mingi nädal üle läheb, kas siis on juba pekkis? Nädal mitte. See on siuke nädal, on siuke plus-miinus periood. Mul pigem on tavaliselt see plus-periood, et siis nagu lihtsalt järskub. Karv katte pole arvinud, wait, what the hell? Mis toimub? Mitte keegi kärbi jäi, nagu all kuriti, kõik üksused, tavai rünnakule. See on vaata nagu see tavast reminderi paned, siis on sul nagu siin otse näo, see on lihtsalt reminder, et kule aeg minna. Lahenduseks on ära vaata peeglisse. Issa nõmal, paljud inimesed ei teegi seda ja siis nad ei näegi enda probleeme. Jah. Aga lähme enda mailboxi podcast atlevel1.ee, kus Tanel kirjutas, tere taas kuttid. Loodame, et Redfallist katkisemat mängu rohkem see aasta ei tule ja see 30 FPS jama jääb ikka selja taha. Mitte ei ole tulevik uue mängumootor Unreal Engine 5.2 puhul. Oli tore saade. Aitäh. Tanke schön. Kas Redfall on tõesti Unreal Engine mängu? Unreal Engine 4, jah. Mis on nagu, jah, ju siis nende enda see, mis on Void Engine, mis seal Arkeenis kasutusel on, ei võimalda teha multiplayer mänge. Nii head mängu. Nii hästi. Unreal Engine puhul on naljakas asi see, et tegelikult meil on juba 5.3 väljas. Just mingi päev vaatasin videot, kus tutustas neid uusi uuendusi, et pole enam kaugel aeg, kui meil on numbrid saad otse ja tuleb 6 Unreal Engine. Ei, no siis nad panevad ju, ei, see on ikka ju nagu need alampunktid 5.3.4, jah. Jah, aga meil on 5.4 juba vaata, kui kiiresti see tulnud on. Jah. Sest et Unreal Engine 5 tuli ju möödunud aasta teises pooles. No siis nad panevad, ühel hetkel saavad ära, okei, 5.4.1. Eks vaatame? Võt, need olid kommentaarid. Jätke neid ikka igale poole, kus te saate podcastat level1.ee, Discord, YouTube, Facebook, Twitter ja muud portaalid. Alright! Räägime ühest mängust. Sellest pisarate rohkest mängust. Pisarate rohkest mängust. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom eelmisel reedel inimesteni jõudis. Ametlikul teel siis ühesõnaga. Tegelikult oota mõned, vist kuskil müüdi seda ka juba enne õiget. See oli vist, kas oli GameStop äkki see, kes müüs juba kuskil USA-s ja niimoodi paarnedad varem. Ja siis sellepärast Nintendo kohalike edasi müüjaid mainitses väga karmilt, et õigel päeval annate kõik. Ja nad läksid ju ikka väga äärmustest erinevate allikate pännimisega ja lukustamisega. See Alana Pierce streamis kellegi
videot, kus, milles oli siis kasutatud neid materjale, mis Nintendo oli sellele videotegijale saatnud ise. Eks see on see B-roll ja siis tema tutsi ei vahel natuke seks pänni. Okei. B-rolli eest. Ja, põhimõtteliselt. Kellegi teise video rolli eest. Eks siis ta lihtsalt vaatas ju seda, et ta ei, ei mänginud kuidagi. Või... Ja, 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 täpselt. Aga Nintendo oli lihtsalt nagu nii, et tavai kõik, kõik lukku. Samas nagu tekib küsimus, et need asjad on anyway juba lekinud. Mida sa enam blokeerid? Ma ei tea, sa tahad ikkagi, et kõikide elamus oleks võrdlemisi värske, sellepärast, et internet on täis tolguseid, kellele meeldib teiste elamust rikkuda. Öeldes, et mida see mäng endas sisaldab. Kunagine nali. Dumbledore sureb ära, mis lehekülg 400 something something. Mm-hmm. Jah, siuksed asja tehakse. Spoiler alert. See on väga julm. Kurb, väga kurb. Igatahes The Legend of Zelda Tears of the Kingdom järg 2017. Aasta The Legend of Zelda Breath of the Wildile, mis on üks parimaid, kui mitte parim Zelda mäng. Vaieldamatult kõige parem Zelda. Üks parimaid videomänge eales. Suurepärane näide avatud maailmaga mängudest, kus, kus kogu aeg on midagi avastada. Kogu aeg tekib selline seikluse tunne, mitte ei käi mingi checklisti järgi asjade otsimine ja tegemine. Mina olen seda 2017. Aasta mängu korra mänginud ja mulle see ei meeldinud. Kas sulle aga see muidugi on asja selles, et ma ei ole selle Nintendo loogikaga viimased 20 aastat kursis, nii et ma arvan, et ma ei olegi sihtri. Aga ma küsiks selle kohta nii palju, et kas sulle ei meeldinud see, et mäng sul kätte ei hoidnud? Mis sulle täpselt ei meeldid seal? Mul oli, nagu ma alustasin uut mängu ja siis ma jäin kuhugi mingi, mäletan, sa laenasid mul oma Nintendo Switchi, kui ma sõitin Riiga ja siis Riiga sõidab palju 4,5 tundi ja siis ma täpselt selle 4,5 tundi, viis vist isegi, no, ja, selle aja mängisingi seda ja ma jäin kuhugi mingisugune kivi alasse kinni ja siis ma nagu mingid kivitüübid olid seal ja siis ma sain peksa nende, kes kogu aeg ja siis see kuidagi oli niivõrd nagu ebalõbus. Oleks lihtsalt eemaldanud ennast situatsioonist. Ja seal on nagu see väga suur pluss, et kui sa nagu avastad ennast kohast, kus sa võibolla ei saa nii lihtsalt läbi, siis on alati sul vähemalt 20 eri nurka, millalt sa saad läheneda sellele punktile. Ma tean meil ühte mängu, mis teeb täpselt samamoodi. Jah. Elden Ring. Jah, huvitav, kus nad said selle mõtta. Jah. Parasematest Elden Ringest. Ja. Aga ma ei tea, selles suhtes, et mina ütlen ausalt, et see mäng juba kuvas enda kvaliteet esimesest minutist, kui see cutscene sisse sõidab. Ja... Tears of Kingdom. Jah, Tears of Kingdom. Ja. Ja mulle väga sobib Tears of Kingdomis see, et on rohkem rõhku võibolla lool. Just selles osas, et nagu cutscene on rohkem. Okei, okay, jah. Ja. Jätka. Ja. Mis sa võid nüüd parandada? Ei, ma ei vaidle sellele otseselt vastu. Ma lihtsalt jäin mõtlema, et ma olen loo täiesti ära unustanud. Jah. Ei no... Ma olen mingi, ma ei tea, mingi äkki 10 sinna kanti tundi mänginud. Ja siis selle jooksul... olen sattunud lõksu sellesse avastamisse lõpmatusse ringi, et oi, ma lähen sinna ja siis tee peal näed midagi muud ja lähed oppis selle suunas, kuni sa näed tee peal midagi muud ja lähed oppis tolle suunas. Ja siis sa mingi, et avastad, et sa oled terve aeg ringiratas käinud? Ei, mitte ringiratast, lihtsalt jõuad kuhugi. Kogu aeg uusi asju avastanud. Sest, et asjad, mis on toodud Breath of the Wildist üle, on see avatud maailm suurem, see kogu see avatud kaart ju põhinebki Breath of the Wildi kaardil, millest seal on mingid uuendusi toodud, sinna on lisatud, on jõhkralt palju asju, ma jõuan sinna. Breath of the Wildile sarnaselt on ka Tears of the Kingdomis need erinevad shrineid, kus sa saad mõistatusi lahendada ja siis sealt neid... orbe koguda, mis... Annavad elusid, saad laiendada elusid ja vist staminat. Saad seda upgradeida ja siis uute asjadena on sul kaks ala avastada, või kaks sfääri. Taevas ja maal. Mis teoreetiliselt peaks umbes sama suured olema kui see Hyrule'i enda ala.
No nad on veits ikka siuksed. No jah, nad üldiselt on kompaksemad, aga jah, seda, et kuskil, noh, ütleme, et kolm korda suurem peaks see mäng nagu maa-alalt olema see kord. Seal ma sattusin sinna maal esimest korda, ma mõtlesin, what the hell? Ma ei ole veel see sinna jõudnud. See oli jõhkralt mahukas üks koht, kuhu ma jõudsin. Mm-hmm. Aga kas siis on hea või? On. Jõhkralt hea on. Ütleme niimoodi, et enda nagu, mis mulle hullult meeldib, seal on see, et sa saad ehitada nüüd asju. Mm-hmm. Ja see on väga lõbus. Ja see on nagu, mitte see, et hakata, mis internetis levivad, need, et hakkad seal neid suguelundeid tegema, vaid lihtsalt see, et sa saad nagu loovalt läheneda sellele, kuidas sa kaarti avastad. Näiteks mina tegin endale siukse automoodi asja, millega ma siis kruisisingi mööda kaarti lihtsalt ringi, et need ventilaatorid paned sinna taha puhuma ja siis sõidad. Siis ma tuunisin seda autot, pain talle mingid vaata peadam, mis leeki välja lasevad. Ma pain need ette, aga ma pain veits liiga vale nurga alla niimoodi, et nad, ma sõitsin ja siis see leek läks nagu auto alla ja siis ma auto läks põlema. see on hea klipp. Nähtud küll, üks naljakas klipp on see, kuidas üks tüüp ehitab ka endale nagu selle, kui auto valmis paneb selle puhuri sinna lõppu, kui ta üritab seda lüüa, siis lööb lihtsalt auto lõhki. See on päris hea. Aga ja. Need võimed, need uued võimed on... Uued võimed on ka. Jah, need on game changer põhimõtteliselt. Ma ütleks, et mulle need uued võimed meeldivad kordades rohkem kui eelis. Prestoft võimed, jah. Ja. Mm-hmm. Et see on nagu, just ta, ütleme, et ainuüks juba see, et sul on võimalus nüüd minna siis üles, alla sa vist ei saa ju läbi selle nii-öelda maailma minna. Ei. Et sa saad, kui sa oled jah kuhugi kinni jäänud või sul on nagu tahadki kõrgustesse ronida, sul on eraldi võime selle jaoks, millega sa saadki siis jah nii-öelda teleporteeruda üles. Neli võimet ultrahand on asjade tõstmiseks ja omavahel kokkuliitmiseks, saad mingi kaks puud kokku panna, kolm puud saad parve sellest ja aala sellises stiilis. Ja noh, ehitad ka nagu neid autoside värke. See meenutab seda magnetit, mis Breath of the Wildis oli, lihtsalt seal oli, et hei liiguta metallist asju. Ja ultrahand on tunduvalt nagu mitmekülks on sellest poolest. Siis on Ascend, mida Allan mainis, kus sa saadki nagu laest läbi minna. Teisele korrusele nii-öelda. Mille sünd oli päris hea, lugesin mingis interkast, et vennad arenduskäigus mõtlesid, fuck, ma ei viitsi siit koopast kuskilt tagasi jalutada, lihtsalt cheat code'in ennast välja. Ja siis mõtlesid, okay, see on fun, paneme mängu sellise asja. See on fun, see on päriselt fun ja see, nii kui ma selle sain ja ma olin täpselt samas seisus, et ma olin kuskil koopas, mõtlesin, et ma ei viitsi tagasi minna, et mul tahtsin nagu nii veel mingit küngast avastama minna selle koopa kohal, see oligi, lasin selle läbi ja siis olin kohe seal künka tipus ja avastasin selle koroko siidi või mis... Korok, jah. Ja. Selle avastasin ja siis olin see, et see on väga lõbus ja aega säästav. Ja siis kolmas on Fuse, millega saad relvi siis kokku teha. Ja relvi Fuseid mingit ükskõik suvalise asjaga. Ja neljas on Recall, mis lubab siis aega tagasi kerida mingi eseme peal. Seal taevast kukub erinevaid tükke alla, mis on siis nendest taevasaartest. Sa saad selle peale minna ja tagasi taevasse kerida. Või siis nagu ma olen näinud erinevatest ühest videost, üks tüüp Fuses, noh, nagu ultrahändiga tegi endale suure, olge mausud peenise, siis keerutas seda kuskil koha peal, siis aktiveeris suure kolli ja pani Rick Oli selle suure peenise peal, siis see peenis keerles seal ja peksis selle kolli surnuks. Päris andekas. Jaa. See on nagu jõhkralt hea, et seal on need kõikide nende võimete kombineerimine avab nii palju võimalusi, kuidas sa saad need erinevaid mõistatusi lahendada, kuidas sa saad erinevaid situatsioone lahendada. Just sellepärast ka, et kui sa shrine teed, siis Breath of the Wildis oli sul suht üks lahend. Põhimõtteliselt, jah. Kuidas sa said seda lahendada. Nüüd on reaalselt iga shrine kohta on sul täiesti oma nägemus, kuidas sa seda lahendad. Peaaegu, osad on ikkagi sellised väga konkreetsed, no eriti need combat shrine, kus sa pead kaklema mingit, jah, viskame sellele odasid näkku.
aga avab nii palju erinevaid uusi võimalusi. Seal on need tornid, mis avavad kaarti, mis noh, natukene iganenud kontseptsioon on ju, aga... Ubisoft. Aga kuidas sa sinna jõuad, on juba täpselt samamoodi ka selline lähenemise küsimus, et seal oli üks torn, mis on mäe otsas, see on nii-öelda kollide armee poolt üle võetud ja siis saad minna kas esiväravest ja kõik kollid ära tappa või siis lähed kuskile mäe taha, võtad mingid plangud, ehitad sellest suure pikka silla ja siis ronid üle aie ja lähed sinna torni ilma, et peaks kellegi kõik kaklema. Okei. See on jõhkralt uus ja Tears of the Kingdom, ma julgeks öelda, on parem kui Breath of the Wild. Ma ütleks, et Cinnamon, jah, igas aspektis on ta parem. Minu selle ainus kogemus selle mänguga on see, et ma käisin Euronixis ja ma nägin seal seda eri versiooni Nintendo Switchi. Millega nüüd sina ossid omale ja mine mujal. Ma ei ole enda paket saanud. See näeb nii tuus välja. Yeah. Tule mulle külla sellega, ma tahan pilti teha. Tavai. Iga tuus asi, mis on Andrile külla lihtsalt. Yeah. Pildiks ära. Muidu ei pea tulema, siis on põhjus vaata osalus. ja tõis. Muidu ärge tulge, aga ja. Kui sa võtad midagi tuuse ka, siis võib jah. Ma ütlen ausalt, et see isegi Tears of Kingdomi eri mudel Switch minu arvates näeb hetkel kõige parem Switch üldse välja. Ka. Ei, kui ta pole jõna. 429. Ei, Euroniks oli 429. 429, jah. Okei. Okay. Mm. Nintendo kudulehelt tellides tasuta postiga on 380. Miks sa siis Euroniksist ostma pead? Saad kohe kätte. No jah, saad kohe kätte, et jalutad pood. Ja, aga kui sa kannatad 3-4 päeva oodata, muidugi selles võttes, et ärge võtke seda infot nüüd tõena, sest ma ei tea, kas need Nintendo lehel enam on. Mm-hmm. Aga 4 päeva enne mängu launchi veel näitas, et on. Okay. Yeah. Aga põhimõtteliselt ma lihtsalt kannan selle üle jääva raha sinna nii-öelda mängu kulusse. Mhm. Anna, sa ju, jah, Nintendo andis. Aga sa said mingit muud stuffiga kaasa, ja ma nägin Leveli Instagrami postitasid mingi draamatuspildi või? Ei, see oli, mina ei postitud. Donissimo oli see minu Ah, temal on see eri versioon. Jah, mul ja Donissimo. Ma ei hakkanud... Siis peab Donissimo ka külla kutsuma või? Ma ei hakkanud seda eri versiooni võtma minu, sest seal ei ole väga palju huvitavid asja. Aga noh, see on see ka maitse asi. See on maitse asi ja ma isiklikult ei olnud väga võibolla entusiastlik algul selle plakati üle. Aga ma too hetk, kui ma tellisin, siis ma ei lugenud, et see on metallist plakat. Ja kui sa päriselt seda näed, siis see näeb väga kvaliteetne välja. Aga sa oled näinud juba päriselt või? Mul on see olemas. Aga sul eri versioon on, aga sul konsooli pole. Ja? Konsooli, okay. Jah, sellest ei ole. Pult ja kott on ka ilmselt tulekul. Mitmes nüüd endasid sul nüüd on? Kui see kätte saaks, siis oleks... Neljas. Nihuja. No ütleme, et esimene läks lihtsalt kohe pekki, siis teise ja siis teine muutus Super Mario eri versiooniks ja siis nüüd Super Mario muutub Zelda eri versiooniks. Loomulik protsess. Mm. Aga, no, kõik digimuutuvad, jah. Kõik digimuutuvad, jah. Et ma tahaks uskuda, et see OLED Switch on väärt. Ma julgeks öelda küll, jah. Mm-hmm. Ma olen väga rahul. Aga nüüd ma mõtlen, et nüüd on meil vaja seda Satisfy grippi, mis läheb OLEDile. Mm-hmm. Ja neil on Tears of the Kingdomi teemaline grip. On tõesti. Tulnud just. Mm-hmm. Fuck. siin kohal on haigus. Siin kohal saab öelda seda, et Nintendo suutis enda Zelda eri mudeliga nagu igate pidi panna kulutama. Ma võin sulle, jah, haiguse ka pealt, ma võin sulle öelda, et ma olen vähemalt korra mõelnud selle peale, et äkki ma peaksin siiski kõik sellega seonduda asjad ka endale järgi ostama. Ja siis pult, kott. Pro-pult, kott, Amiibo. Mm-hmm. Ja siis Why the Hell Not juba siis füüsiline mäng ka. Special edition. Mm-hmm. Ja. See no. räägib lihtsalt kuivõrd kvaliteetne see mäng. See mäng on väga kvaliteetne. No, sellises kontekstis ma saan aru, aga isegi mul vist ei ole mitte ühegi mänguga niimoodi olnud. Mm-hmm. Aga noh, siis must, et olete ka elupõllised Nintendo fännid, nii et... Jah,
noh, selles suhtes, et okei, see Nintendo fanlus, ma ei tea, Dendi oli Nintendo kloon, aga põhimõtteliselt ta võib ikkagi nagu Nintendoks lugeda. Mm. Ei või. Võib küll. See võib nüüd, mina võin siin kohal öelda, et mina siis olin Nintendo fan enne teid, sest mina mängisin originaal messi peale. Mina olin suur Sega Mega Drive 2 fan, sest minu Famicloon oli selle kujuga. Mm. No noh, mul oli selle originaal Nessi kujuga, see Jaapani Nessi kujuga. Mina ei saanud oma, mina ei saanud oma piraatkonsoole lubada. Ema ei ostnud. Ema ei lubanud osta piraatkonsoole, et ostame ikka nagu originaali. Ei, see oli onu oma, onu tõi saksamalt. Jah, mõtle see, et sul on originaalis, saad ainult ühte mängu mängida põhimõtteliselt. Kolm mängu oli, ja kõigel viis mängu oli. Aga äkki kvaliteet. Loeb. Ei, no, see on nagu see konsool siia nüüd töötab. Mis mängud nüüd olid? Seal oli see, kus oli kolm tükki peale, eks siis Super Mario, Tetris ja siis see jalka, siis Top Gun, millega on mul isegi veel karpesed alles ja siis North by South või mingi see strateega. Kus need pisikesed üksused on? Jah. See, kus see USA kodusõja ja teema. Need mängud olid. Nintendo World Cup. Okay. Siis ei teadnud, et Nintendo on nagu päriselt originaal kassetid olid see üks, et kus oli kolm no, see oli mingi... Osad neist on hästi väärtuslikud ka, need on mingid kus special. Ma tean, et need kaks saadud. Ühes olid, et Super Mario Duck Hunt näiteks see kombo ja siis vist see oli Zelda ja mingi asi oli ka veel. Tulles tagasi Zelda juurde, siis Tears of the Kingdomi kohta nii palju, et minu arvates on see hästi eriline mäng, sest hästi palju on avatud maailmaga mänge, aga hästi vähe on selliseid mänge, mis julgustavad inimesi eksperimenteerima ja lähenema situatsioonidele täiesti omanäoliselt. Ühed mu, ma ei tea, paljud mu lemmikmängud kuuluvad just nagu sellesse kategooriasse, ongi Breath of the Wild, Metal Gear Solid 5, on Hitman ja noh, Tears of the Kingdom nüüd. Et sellised mängud, kus sa saad enda peas mingi jabura plaani välja mõelda ja siis sellega 9/10 reaalsuseks teha. Okei. Et see on nagu jõhkralt uus. Plus see, et ta ei ole avatud maailma mõttes, ei ole ta siuke tüütu kaardikoristusmäng. On see, et seal on need elementid olemas, aga see ei on, pea muidugi... No ütleme, et mis sul on shrineid seal, sul on korokid. Jah. Mis sul on? Noh, seal on üks missioon, kus sa saad kõik kaevud üles leida ja siis ühele tšikile raporteerida, mis sa leidsid neist. Ta ei nagu ei karju sul seal kaardi peale. Seda kindlasti. See on väga siit asju. Tennis selle 9/10 ka teaks teha, see tegelikult ongi mingis kontekstis see, kuhu suunas videomängud oma nii-öelda tehnilise võimekusega liikuda võiksid. See ongi nii-öelda siis selline avatud kõikide võimaluste maa, kus on siis tegelikult ka mingisugune konstateeritud lugu, mis tegelikult siin nagu mingis kontekstis võiks suunata. Kuhu sa kadusid? See mikker kadus. Miks ma ära kadusin? See tuli jah. Nii. Nüüd ma olen olema selle. Sorry. Ühesõnaga, et mängud nagu võiksid ju tegelikult liikuda, vähemalt mingisugused sandrid võiksid liikuda selle poole ja ma näen, et nagu kui juba Nintendo seda teeb, siis võiksid ju teised ka teha. Ja mainides korra või tulles tagasi nende suurmängude juurde, mis viimasel ajal ilmunud on, siis Nintendo on ainsana näinud vaeva, et mäng töötaks kohe avapäeval. Kus me võime rääkida natukene, või noh, peakski rääkima sellest tehnilisest aspektist, jah, teoreetiliselt tegelikult ju oleks hästi tore, kui see oleks 60 fps ja 4K graafika, aga praegu on see enam-vähem stabiilne 30 fps. Selle vist ainse, mis ultrahändiga on ainsana probleem, kus on mingi füüsid hästi palju ja kuskil sellel tihedas kaas. Mis see ultrahänd üldse on? See on see, vaata, kus sa liigutad asju ja saad need kokku panna. See on üks nendest neljast võimest. Okei, ma saan aru, et see on mingi lisa. See on see, jah, võime lihtsalt tal ongi see, et kui sa Zeldas nagu neid võimeid kasutad, siis sul see
ekraan muutubki nagu selle võime vaateks, et ta nagu läheb omaette vaatesse, okay, kus okay. ongi siuke, et sul on see maailm nagu muutub suhteliselt ühte värvi. Sul on mingi värvi filter peal ja siis ta natuke zoomib välja põhimõtteliselt, et sa näeksid, mida sa asjad. Mis resolutsiooniga Nintendo Switch seda mängib üldse? Ta mängib seda dokis 900p ja siis handheldis on kuni 720p. Okay. Et kuna ta kasutab nüüd vist nii palju kui Digital Foundry ja veel teised on nagu uurinud, et ta vist kasutab seda AMD Fidelity 1.0 oli vist see mis iganes. Võib küll olla siuke siin ja, et kasutab seda et kuna ta noh, ütleme niimoodi, et mis ma tehnilises mõttes kui veidin nokkida siis ma täheldasin suht esimesel õhtul seda, et kui sa nii-öelda pöörad siis kaamera nurka siis sul ei ole see nii-öelda sinu ümber toimuv või ei ole kohe mitte nagu siuke terav, vaid ta on siuke nagu veits udune pilt ja siis ta nagu, kui sa jätad selle kaamera sinna seisma, siis nagu kohe hetke pärast ta parandab nagu selle pildi kvaliteeti. No, tõmbab sulle pildi kvaliteeti alla, et, et natukene säästa. Aga Nintendo mängude puhul see tehniline visuaal ei ole ju kunagi esmatähtis olnud. See ei ole, no selles suhtes jah, et nad ei potentsiaali on, ütleme niimoodi, et tulevikus just kui äkki on Switchi järglane, mis iganes parem konsool ja kui see mäng seal nii-öelda töötaks, et siis, siis kindlasti võiks ta olla nagu vähemalt 1080p 60fps Võiks jää, aga nagu Tears of the Kingdom selles mõttes on ideaalne näide sellest, kuidas mängitavus on olulisem. Kõige olulisem aspekt ja see nagu see, mis disain tegelikult selle kapoti all on ju, just nagu nende eelnevalt toodud näidete puhul, kus sa saadki mingi elementid kokku fuusida ja siis selle, seda veel omakorda manipuleerida. Nagu see on rets ja ma olen näinud mingid videot, kus üks tüüp ehitas valmis mingi lendav asja, kus on siis laserid peal ja siis need hõljus ja siis laserid tulistasid vastaste suunas põhimõtteliselt. Okay. See on lahe. Et see on nagu land of endless possibilities. Okay. Mulle seal vaata, kui sa alustad seal taeva. Taevasaare peal, jah. Taevasaare peal. Mis on retsilt suur, kus sa võid juba mingi paar tundi oma, et tiksuda? Ma vist tiksusin seal kokku äkki isegi rohkem kui paar tundi. Sest mõtlesin, et okei, kui ma siin olen, et noh, nagu nii ma arvestan sellega, et see mäng ilmselgelt kujuneb sinna 100 plus tundi, ilmselgelt. Mul oli vist Breath of the Wild oli 95, ma vaatasin just. Mul oli, noh, mul see baasmäng nii-öelda DLC, et ma ei mänginud, et baasmäng oli kuskil 80 kanti, mis on ka tegelikult päris palju. Aga anyway, igastajas siis oligi see, et ma tuhlasin seda taevariki läbi ja siis kui sa nagu sealt lõpupoole hakkad ära tulema, siis sa saad selle vaata mingi hõljuki või asjaga saad sealt kaardi pealt alla sõita. Igastas see linnukujuline ja sellega. Ja siis oligi see, et ma algul lihtsalt mõtlesin, et okei, et sa seisad seal ja siis sa nagu glaidid sellega mis iganes. Ja siis ma avastasin üks hetk, et kui sa seal nagu päriselt peal liigud, et siis ta hakkab nagu ikkagi suunda ka muutma, et ta ei ole siuke staatiline. Et see oli nagu päris lahe, et seda füüsikat on seal hästi palju sisse toodud. Et kõik asjad on nii-öelda toimivad füüsikaga. See on rits, jah. See on jõhkralt rits. Ja ma arvan, et noh, kuna see on alles mingi mõned päevad vähem kui nädal väljas olnud, siis juba praegu on erinevaid klippe vaadates igakord mingi selline oh my god moment, et sa saad seda ka teha ja täpselt niimoodi asjale läheneda. Et, Andri läks endale selda Switchi pildima. Ei, ma hakkasin muud asja vaatama. Mind huvitam, ma olen midagi huvitama. Ma hakkan mängima. Aga jah, see on jõhkralt uus. Ja noh, võttes arvesse Switchi limiteeritud riistvara, siis see, et see nagu see... Et see üldse töötab niimoodi mitte, ja väga stabiilselt. Jah, et see stabiilselt töötab ja siis oled seal kuskil kõrgel saare peal ja see draw distance näitab sulle, ma ei tea, kaugustesse ära. Just. Jõhker. Ma arvan, et üsna kindlalt selle aasta kõige parem mäng. Jah. Mis see aasta mängil? Veel üldse välja tuleb? Veel või? Forza Motorsport tuleb, mida mina ootan. Kõik. Diablo 4.
ta on Diablo 4 jah, kus Diablo 4 tuleb ju kohe juba. Final Fantasy 16. No see ilmselt Andrit see ei huvita. Mm. Ei ole jah, minu tüüpi. Mm-hmm. No jah, ega see on... Kusjuures Final Fantasy 16 on üks neid mängi, mille pärast ma isegi tahaks sult PlayStation 5 laenata. Tahaks mängida. Nii, jah. Tuus mäng on see kindlasti ka. Jah. Aga Tears of the Kingdom on ka väga tuus. No hetkeseisul, kui ma mõtlesin, et Metroid Prime Remaster jääb minu selle aasta vaieldamatuks lemmikuks, siis ei. See rong on läinud. Oh, jah. Mm-hmm. See on selline safe bet on see panna sinna kuskil edetabeli tippu ja mm-hmm. no, tippu lähedale. Just. Aga noh, eks kui ei meeldinud Breath of the Wild väga, siis ma ei tea, kas Tears of the Kingdom just veenab ümber. Mm-hmm. Kuigi see on nagu parem elamus. Mm-hmm. Ma ei tea, kas me räägime siin all või on sul uudiste alla pandud see, et seda metakriitikus hakati trollima ka seda Tears of Kingdomi. Me ei tea, me ei pööra metakriitikule tähelepanu. Uudiste on mulle, seda sa võid mainida. Noh. No, mis see põhjus siis seal oli? Ai, see on põhjust, ei Vok. Tea, aga no lihtsalt... Saad jälle kellegagi tätti panna, kellegagi peaks. Inimestele ei meeldi, et Tears of Kingdom on... Noh, ütleme, et julge oleks öelda siin more of the same, mingis mõttes. No ma ei tea, see on nagu sõike... Aga see on ehe näide sellest, et sul tuleb... Rõlge liialdus. No see on rõlge liialdus, aga no ütleme siis niimoodi, et see on ehe näide sellest, et kui sul on väga hea mäng ja sul tuleb järg sellele, mis on veel parem, mis on täiustatud, mm-hmm. aga ta kasutab ka eelmise mängu element, et mis siin, mille üle siin vinguda enam. See on ühesõnaga probleem on see, mida põhimõtteliselt terve mängutööstus teeb, jah? Probleem on see, et mäng on hea. Mm-hmm. Okay. See on suur probleem. Aga ma ei tea, kes üldse metakriitiku user score'i vaatab, nagu see ei ole mitte kunagi olnud kasulik minu mõelest. Ma saan aru Steam reviewdest, sest seal on nagu ainu põlgi kasutate elamuse peale üles ehitatud ja seal on nagu mingisugunegi prestiis taga võibolla, aga metakriitikus sellist lähed ja vaata, et keegi on pannud 0 punkti sellepärast, et talle ei meeldi mingi üks element selle mängu juures või siis 10 sellepärast. Selda on liiga lühikesed juuksed. Metakriitikus sa ei saa ju tagada seda, et inimene seda päris nagu omanudki on. Nagu sa ei saa ju seda, et inimene peab omama seda, mm-hmm. mida ei saa arvustus kirjutada. Ja näed, see on nii tunde värke, kui palju ta sõnadel kaal on. Ehe see on nagu metakriitiku user score on täiesti painis. See on nagu ratte.e10. Okei. Aga mis ei pruugi olla, selda Tears of the Kingdom on kuues mäng 30 aasta jooksul, mis on saanud kaks täiuslikku skoori, Famitsu 40 ja EG 10. Need on siis sellised välja andud. Mis need ülejäänud mängud on, mis on näiteks EG-ilt saanud 10? Age on üldiselt vist hindab väga karmilt mänge. Mm-hmm. Ja sest need on füüsiline ajakiri. Okei, okay, ma ei tea. Mis meil on siis? Kuus mängu on mõlemat seda saavutanud ja neli nendest kuuest mängust on Zelda mängud, mis nagu näitab selle seeria. Aga mis need ülejäänud on? Innovatsiooni. Sul on ka midagi siin. GTA 5 on üks. Siis väga hea list. The Legend of Zelda Ocarina of Time, Bayonetta, The Legend of Zelda Skyward Sword. Okei, okay, never mind. See list ei pea mängu. See on okei okay mäng, aga siin listis ei. Äkki see oli selline ajastu teema. Mm-hmm. GTA 5, Breath of the Wild ja Tears of the Kingdom. Okei. Okay. Mm-hmm. Karm. Ja. Väga, väga Zelda lembeline. Mm-hmm. Ja siis mängud, millel on napilt puudujand, on Elden Ring, GTA 4, Red Dead Redemption 2, Super Mario 64 ja Super Mario Odyssey. Kõik said Age'i käest 10, aga Famitsu käest 39 punni. Mis on Famitsu? Famitsu on üks Jaapani väljaanne. Okei. Okay. Mida peetakse siis suur aus. Seal on jah see, et kui Famitsu annab sulle hea skoori, siis üldjuhul... Noh, ütleme niimoodi, et 8/10 garanteerib, et mäng on hea. Kuigi neil on ka sellised küsitavaid otsuseid. On, on, tõesti.
Oh, näe, Metal Gear Solid 5 on saanud vastupidise, ehk siis Famitsult 40, aga Ageilt 9. Mm-hmm. Hästi, hästi. Ja Skyrim ka. Just. Tuus! Veel mõtted Tears of the Kingdomi kohta? Minu mõte on see, et kõigil, kel vähegi Nintendo konsool on, ostke see mäng. Me oleme nüüd põhimõtteliselt tund aega sellest mängust rääkinud. See on okei. Okay. See on, ma arvan ka, et see on okei. Okay, Okei. No heakene küll. Eks me siis räägime tulematel nädalatel ka. Andri, mis sina oled teinud? Mina olen Majorit vaadanud hästi palju. Majorit vaadanud ja Majorit teinud hästi üllatum. Major on see aasta. Eks siis põhimõtteliselt kiire sissejuhatus viimane CSGO kõige olulisem e-spordi turniir. See toimub Pariisis. Mul on nii kahju, et ma siin ise koha peale minna ei saanud, kuigi mul saadeti kutse. Aga auhinna fond 1,25 miljonit ja mis selle viimase majorite periliseks on see, et põhimõtteliselt favoriidid ei ole pääsenud viimasesse faasi. Eks siis kogu turniiri ülesehitus on kolmeks ja nüüd podcasti salvestusel eelnenul päeval siis oli Legends States sai läbi ja näiteks viimases mängus FaZe ja Navi mängisid oma vahel ja Navi kukkus välja, meil on G2 kukkunud välja, kõik sellised väga-väga suured võistkonnad, kelle puhul oodati, et nad saavad selle viimase kõige olulisemad CSGO karika endale, aga tundub, et vahetult enne CS2 tulekut on uued tuuled hakkanud puhuma, sest meil on mingid siuksed võistkonnad nagu Into the Breach ja asjad, mille kohta tegelikult pool aastat tagasi polnud keegi mitte midagi kuulnud. Kas... Okei, Heroic ja Vitality on veel sees. Jah, see ongi täpselt see, et tiim 1 ja tiim 2 Heroic ja Vitality ja nüüd FaZe hakkab podcast ilmumispäeval hakkabki Heroicuga mängima, sest et FaZe ei oma alagruppis viimaseks. Ripperino! Aga põhimõtteliselt ongi, et Heroic ja Vitality on ainsad, kes on siis nagu tõsiselt võetavad võistkonnad, kes siis sinna toppi pääsend on. Aga mina arvan ise, teen praegu ennustuse, et Vitality võidab, sest et Vitality on prantsuse võistkond ja Major on Prantsusmaal. Mis neil on see koduväljaku boost peal? Ja. See Adreka laks. Ja ma arvan küll jah, sest kui sul on nagu mingi 16 000 inimest, kes sind suures hallis vaatab ja siis nende kettidega teeb seda. Mm-hmm. Elab kaasa. Nice. Aga kõik mängud on tegelikult väga-väga huvitavad olnud ja see on nagu nii tuus on näha olnud, kuidas e-sport hakkab selles mõttes, et nagu ma ikkagi arvan, et sinna tavaspordiga ei peaks seda võrdusmärki vahele tõmbama, aga ta on ikkagi, kuna ta on nagu need oskused on viidud nii kõrgele tasemele, ja need maailma tippuiskond tegelikult nagu mängivadki väga sarnaselt. Mm-hmm. Ja siis mis on praegu siis toimunud ongi see, et need uued võistkonnad, kes nagu ise ka nimetavad ennast, et nad ei olegi see top tier, vaid nad ongi tier 2 võistkonnad, nad on nagu mingi täiesti uue hingamise toonud ja need maailma parimad võistkonnad lihtsalt ei oska mängida nende vastu. Mm-hmm. Ehk siis seal toimub selline mingi oskuste nihestus ja samas nii psühholoogiline, kuidas sa näed, kuidas lihtsalt mängijatel närvid ei pea vastu ja see on nagu nutavad seal suured mehed, poisid, nutavad. No aga sportlased ju teine kord, kui kas kaotavad või võidavad, siis nad nutavad ka, sest sul ikkagi see vaimne pinge on nii jõudnud peal. Mika Häkkinen sõitis üks kord vormeliga teelt välja ja siis läks põõsesse nutma. Ja, see on nagu tuus. kas sul on mingi pisarate fetish? Ei, mul ei ole pisarate fetish lihtsalt, aga mulle meeldib see, et kui sa nagu teed midagi, siis see on nagu emotsionaalselt oluline sulle. Et jah, selles mõttes, et Major on lahe ja ma arvan, et need viimased 4 päeva, mis nüüd hakkavad tulema publikuga, ma olen mingisugust netti pistetud mingi tõrritajat näid, mingis lava hakkab välja nägema ja see on ikka, ütleme niimoodi, et saadetakse CSGO kui üks ajaloo kõige olulisemaid e-spordi mänge saadetakse väga suure tänu avaldusega ära. Mm. Ja siis tuleb see uus versioon. Jah, CS2 ja selle Major siis toimub järgmine aasta, et kui muidu Majorit toimub 2 korda aastas, siis sügisel enam ei tule. Eks siis on see nii-öelda tutvumisperiood, antaks aega. Jah, jah. No seal ilmselt, ta nüüd tegelikult väga palju juba mängivad seda CS2, aga ma arvan, et kui ta nüüd suvel millalgi peaks välja tulema, siis seal seda nii-öelda, kuigi ta on hästi sarnane,
ja noh, Valve ikkagi arendab, on, et Valve'il on kombeks mäng hästi teha, siis kindlasti seal tuleb mingisugune lihvimisaeg. Jaa, kindlasti. Aga ma ei tea, ütleme niimoodi, et Valve on selles suhtes huvitav, et ta väga tihti ju midagi välja ei lase, kui ta teeb seda, siis ta teeb seda väga hästi. Liigi peab olema, jah. Tahaks loota. See on see, kui raha tuleb mujalt mitte müüdud mängudest, mitte enda tehtud müüdud mängudest. No, just, aga see ongi see, et sa saad stressivabalt teha asju. Ja. Hells to the S. Aitäh, Issi Keib. Jee, hea küll, enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1.ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellel vajutus saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega mochisid ning seda võimalust on juba kasutanud jutusteiks Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Snapster, Heiki ja Karuono. Aitäh teile. Aitäh. Ja aitäh, Henri, kes meile järguvalt sisukordi loob. YouTube'is sellel samal eel mainitud aadressil võite leida kaks asja. Üks nendest on pisikene short sellest, kuidas Andri näitab enda PC Game Passi klaviatuuri klaffe. Ja see tegelikult Instagramis ja TikTokis on ka see sama video üleval. Seal on ta natuke rohkem vaata, et see on kui YouTube'is. Ma ei tea, mulle üldse veel YouTube shorts, aga see on minu teema. Otsivad ennast, jah. Ja ma ei tarbi läbi mobiili YouTube'i. See võib olla probleemiks selleks. Ja teine asi on video, kus me käisime vaatamas arvutitarga mänguri nurka ja roosabanaanikese mänguri arvutit. Tuus. Ja siis level1.ee on see sama asi üleval. Level 1 on pilte ka päris palju. Ja pilte. Galerii. Nii roosabanaanikese arvutis kui ka tegelikult arvutitarga mänguri nurkast. See mänguri nurk nägi päris lahe välja. Mul hakkas kohe mõte jooksma, ma tahaks hakata sisu tootma. Mõtlesin, et tahaks endale koju ehitada sellise. Ei, pigem lihtsam on, ta Rokalmaare sellise. Praegu on ta Rokalmaare, aga ta on, kus öelda, mobiilne mänguri nurk või? Kas on see, et ma saan sinna arvutiga mängima minna? No niimoodi nad tahavad, et see oleks jah, aga siis kui ma seal nüüd peale seda käisin, siis seal olid kõik arvutid kinni, nii et ma ei tea. Need võtavad voolu. See ka. Lähed sinna, siis palun pangi tööle ja siis ootad, kui nii boot up käib. Windows 11 update'id tuvast. Ja aga see ma arvan, et see nagu sukkest asjade oht on alati see, et tast saab väga kiiresti lastehoid. Selle jaoks, et MS-i saaksid rahulikult shoppamas käia, siis lükataks lapsed sinna Fortnite mängima. Ja aga sellel samas on see palli meri on teises nurgas ja mänguasja poed ja last hängivad seal. No siis peab ostma midagi. Ei pea. Arvutad arges, et ka taansite kõva ketast. Laps ei saa aru, mis kõrdi kõva ütles. Kas me tahame M2 või SSD-t saada? Mis on tõmal, kui ta oskab Fortnite mängida, siis ta teeb raadselt juba. Nemad tahavad GTX 4090 saada, et Fortnite 500 kaadrit sekundis mängida. No see on ikkagi... Monitori peal, mis on 60 Hz. Ikkagi Unreal 5 mäng. Jah. Mängud, mis kahe podcasti vahel välja tulevad. 19. mail Lego 2K Drive. Kõik platformid. Kas see on see uus Lego automäng? Jah, mis ta on avatud maailmaga vist on? Midagi sellest, ta tundus uus. Sest ma mäletan kunagine Lego see autode ehitamise, mingi Lego karting või mingi kart racing või mis üks nimega mäng oli, see oli räägelt lähe. Lego Racers? Võibolla, jah. See peakski selle järg põhimõtteliselt. Mingi 2000 enda, et mingi on väga, väga. Spirituaalne järg. Lego Racers oli see, jah. Build customers, race and win. Jah, see oli tuus, seal sai autosid ehitada. 20. mai Far World Pioneers PC PlayStation. Ah, see on ka kõik platformid, joh, ei tea. 22. mai Backpack Hero, kõik platformid. Inkbound Steam Early Access PC peal. Siis 23. mai, see oli vist see pekkispäev, ei olnud. Ah, enam vähem. 23. mai Miasma Chronicles PC PlayStation 5 Xbox Series XS, After Us PC PlayStation 5 Xbox Series XS, Bread and Fred on hea pealgiri, PC peale Star Trek Resurgence PC PlayStation Xboxid, Amnesia The Bunker PC PlayStation Xboxid, Planet of Lana PC ja Xboxid,
ning Warhammer 40,000 Boltgun PC, PlayStation, Xboxid, Switch. 23. mai. 24. mai on meil Daydream, Forgotten Sorrow, PC, PlayStation, Xboxid, Switch, Rift Rangers, PC peal jõuab 1.0, Dark Quest 3, PC peal jõuab 1.0, 25. mail ilmub Dynapunk PC peal, Hello Good Boy PC ja Switchi peal, Evil Wizard PC ja Xboxi peal, Protodroid Delta PC, PlayStation 4, Xbox One ja Switch ning Do Not Feed the Monkeys 2099. PC ja Switch, veel paar mängu, Dawn of Salem 2, Steam Early Access PC peal, Above Snakes PC peal ning The Lord of the Rings Gollum PC, PlayStationid, Xboxid. Jeesus Kristus, see on nüüd see pikalt kaua oodatud hiilimismäng Gollumiga või? Vist küll, jah. See kolede stiiliga. See, millest, ma ei tea, mina olen küll viimati näinud mingit asja aasta aega tagasi. Ja, see nüüd see tuleb välja, aga keegi pole väga rääkinud sellest. See on mingi, minu mõelest on EOS juba ilgelt rõve välja näinud. Nagu üldse mitte kutsuv. Eba huvitav, jah. Mm. Isegi vaadata on kole. Mm-hmm. Taha vaadata. Mitte, aga et see kollum nagu kuskil mujal nagu ilu. No jah, aga nagu Lord of the Rings sa ikkagi vaatad ja siis nagu hindad seda tööd, mm-hmm. mis selle tegelase loomisesse läks, aga siis selles videomängus lihtsalt vaatad seda ja mõtled nagu... Aga keda ju filmis ju ka ei olnud väga mingi oluline tegelane, nii et... No ikka ikkagi üpriski oluline. Üpriski. Ma ütleks, et ta oli ikkagi isegi kõige... Võtmisik. Võtmisik, jah. Mm-hmm. Ta siis tõelda sõrmuse kandja või? Sõrmuse kandja, jah. Seda ta oli ka. Jah, seda, jah. Mm. Iga tähes uudised. Ei ole. Ei ole, jah. Naata, ma võtan ühe ära isegi, lasta ma ei vitsi rääkida sellest. Aga paar tükki on. Minu eest kõige olulisem, kõige suurem uudis oli see, et Blizzard... Ühesõnaga alustame algusest. Mäletate sellist mängu nagu Overwatch? Ei. Overwatchi mäletan, Overwatch 2 mitte. Jah, Overwatch 2 tuli. Blizzard ütles, et see on nüüd uus Overwatch. Overwatch 1 kaob ära, Overwatch 2 asendab selle. Mm. Ja siis meie mõtlesime juba, no vähemalt mina ütlesin, et ilgelt loll viis. Lihtsalt pane sellele mingi ala pealkiri. Mm-hmm. Sest siin ei ole järje, siis kui see välja tuli, siin ei ole nagu seda järje mõõtu. Et see on nagu lihtsalt täpselt see sama asi. Lihtsalt täiustatud kaardid ja uued tegelased. Üks tegelane on ära võetud su sellest rosterist. Ehk siis, või noh, mitte nagu sellest rosterist, aga nagu sellest mängijat. Mängus ees varem oli 6, ühes tiimis, nüüd on 5. Mm. Ja see oli kõige suurem uuendus. Ja siis kaartide peal oli enne oli öö, nüüd on päev. Aga kõige olulisem element, miks Overwatch 2 sai nimeks Overwatch 2, oli lubadus sellest, et peagi tuleb suure jooneline üksikmängu kampaania. Mm-hmm. Arvake ära, mis just tühistati. Ma ütleks, et see oli Overwatch 3, mis tühistati. Jah, põhimõtteliselt. Mm-hmm. Otsustasid, kõlge meel ikka ei tee seda. Minust Blizzard on selle Overwatch üldse täiesti ära tapnud, sest et nagu e-sporti kui sellisel taga enam ei eksisteeri, sest need liigad tapeti ära. Mm-hmm. Kas need olid Blizzardi nagu enda poolt siis mingi organiseeritud? Nad olid sponsoreeritud. Okay. Ja. Ja siis sellel oli see, et mingi tiimidel mingi osavõttu, mingi hooaja osavõttu tasu oli liiga kõrgeks saetud ja auina fondid olid olematud ja põhimõtteliselt mitte kedagi tegelikult ei kottinud see mäng enam. Mm-hmm. Ja noh, sellised Miks ära selle Blizzardi kähku? Jah, rääkides Overwatch 2 mängijate numbritest, siis keskmiselt 1,7 miljonit päevas. Seda ikka on. Ja 30 päeva jooksul on 26 miljonit aktiivselt kasutajat olnud. Ja see on nagu siis eelmise kuuga võrreldes liikunud üles poole. Okay. Aga ei saa öelda, et selle... kultuuriline olulisus on sama, mis ta kunagi oli. Mm-hmm. Eks ta on nagu siuke, need kogu suure arvu mängijad ja nüüd nagu need hoiab neid seal küljes. Aga ma ei tea, ma... Ja ta vist väga hüppeliselt enam uusi mängijad, ma pakun juurde ei too. Kas seal esimeses oli ka mingisugune 4-4 mängulaad või? Ei, seal olid need erinevad koostöölaadid, mingi ala, mingi Halloween hunjakker, kus neli mängijat said mingit wave-based asja teha. Aga kui me mängu tööl tegime Overwatchi turniiri, kas siis oli 6-6 või? Juhu siis. Võimalik. Võimalik. No võtkus. Mis kõik välja ei tule. Yeah.
Aga jah, siuksed lood. Ma just hakkasin ka mõtlema selle peale, et Microsoft tahab jätkuvalt Activision Blizzardit ära osta ja nüüd Euroopa komisjon kinnitas selle diili ära, et nagu nende poolt on okei, mis muidugi jätab jätkuvalt küsimusi lahtiseks, aga me ei viitsi nagu väga süveneda niiks, sest see on see igav teema. Aga, see on igipõline ostukoht. Mina ausalt öelda ei tahaks praegu enam osta Activision Blizzardit. Nad ei tee väga midagi. Nad kõdegi jah ja kogu aeg siuksed uudised ka minu mõelest on räme maine kahtlust. Aga sa ju ei osta seda asja selle praegu tehtava pärast, või sa ostad seda asja, mis sa ostad tööjõud. Ei, mitte ka tööjõud, sa ostad neid asju ja need kaubamärke, mis tegelikult kõik sealt läbi on käinud. Seda küll. Lihtsalt nagu see pealiskaudse pilguga vaadates tundub selline iki. Nagu, et nii palju paska tuleb kaasa selle. Noh, olgem ausad, et ega vahet ei ole. Microsoft nagu nii midagi tark selle pidaadiga ei tee. Tegelikult, noh, kui me räägime praegu siin, et jah, et nagu mingi Overwatch 2 üksikmängu kampaania cancelled, et erikast, mäletate paar aastat tagasi, mis paska kogu aeg sellest ettevõttest uudistesse tuli. Mm-hmm. Miks üldsis äraostmise teema hakkas tekkima? Kas seal oli nagu see mingi siuke toksik töökultuur? Jaa. Muuseas. Muuseas. Ja see Bobby Kotick ju maksis endale mingid jõhkraid boonuseid iga aasta. See oli nagu põhimõtteliselt ju rääkisimegi, et see toksiline töökultuur oli lihtsalt nagu see väike soolakübe, vaata, mida see mis see kõrdi meemi kokk paneb, vaata, niimoodi. Salt Bay. Salt Bay. Käekarvu. Niimoodi. Sprinkle on top. Isegi mäleta täpselt, mis see kõik metsas oli, aga seda oli ikka väga palju. Seal oli ikka seksuaalset ahistamist ja kõik. Rõve. Liikudes positiivsemate uudiste juurde, siis Allan, mul on sulle midagi. Oota, ma ei ole dokumente vaadanud, nii et ma ei tea, aga ma arvan, las ma arvan veidi. Avatud maailm, Ubisoft, Assassin's Creed. Põhimõtteliselt on avatud maailm, nii kui nii Assassin's Creed ongi kõik avatud maailm. Ubisoft planeerib Assassin's Creed'i kallal töötavate arendajate hulka tõsta 40% võrra. Oi, blin. Ütlesi ja rääkisid midagi Assassin's Creed'i teemaliste NFT-de kohta. Kindlasti ostan. Kohe kas kindlasti. See 40% töötajate arvu tõstmine tähendab 40% paremaid videomänge? Ei, 40% rohkem NFT-sid. Lihtsalt rohkem, 40% rohkem Assassin's Creed'i. Okei. Okay. NFT-sid on neid lihtsalt toodavadki. Mõtta, su päevatöö on lihtsalt tee mingi NFT valmis. Aga kuidas need NFT-d seal mängudes välja nägid? Nad tegid ju sellesse üli heasse Ghost Reconisse. Breakpoint oli vist. Neil oli see eleme mängusisese kosmeetilise eseme kasutamine. Jah. Kas neil oli mingi relv, mida sai vist ülekanda mängust mängu? Issan mina ei tea. Ma mäletan, et neil oli mingi hästi igava tooniline kiiver ja siis see oli nummerdatud, kui see oli NFT. Ja. Ehk siis totally worthless. Ma ei tea, keda ei koti pealt see NFT enam. Välja arutud tech browser. Selle jutu peale koha uni peale. Mm-hmm. See on aus. Ja ühtlasi siia lõppu veel ka, et hei, kui sulle pakub huvi Dead Space'i uus versioon, siis nüüd saab Steamis seda proovida 1,5 tundi tasuta. Mm-hmm. Ma ei pea ostma ja siis pärast refundima. Kas see Steam Decki peal ka töötab? Jaa. Jah, peaks. Ma mõtlesin, et hei, kui sul on vana Dead Space olemas, siis nüüd Steamis saad upgrade'i teha tasuta. Ei, see on see 2023 ikkagi. Sa saad ju vana remake'i mingi võileiv rahaga, ma arvan. Mul on see olemas library's, ma mõtlesin, et kuna see on olemas, siis äkki saad tasuta upgrade'i. Need olid uudiselt. No jah. Meeldib, et on nagu sõike tagasihoidlik. No mis sa siin ikka selles suhtes, et kõik on seldaast nii oimetud, et Ja see on ju, noh, praegu me oleme ju sellest E3-le eelnevas ajas. Mm-hmm. Kuigi, noh, E3 ei eksisteeri, aga et nagu semmas, et kõik uudised hakkavad ju juuni lõpus tulema, siis ollakse mängudega seal maal, mis me aasta lõpus näeme. Mm-hmm. Summer Game Festi ümber. Kas see aasta see Saksamaal see Gamescom toimub? Kas sinna huvitab pileteid saab?
ma mingi hetk nägin uudist, et piletid tulid müüki, aga see on siuke asi, mis tegelikult mingid laupäevad müüakse seal päris kiiresti välja. Aga Gamescom on täpselt siuke asi, kuhu ma nagu tavakülastajana ei soovita isegi minna. See on nii ka roppraamas seal. Just mõtlesin, et ma ei taha nende hiigiste nohikute vahele kõrduda. Passis seal mingi paar tundi, et 15 minutit sa mängida mingit sitta. Me just oli kõige rohkem, istusime mingi Battlefield järjekorras mingi 4 tundi või? Sest ma ei mäleta seda. Sest vaata, EA-ga oli see, et me EA puhul siin alas ei saanud, kuna Euronix hoidis need kõik kontaktid endale ja siis nendega me ei saanud suhelda. Ja siis üks aasta ma pääsin, kui ma nende Norbert ja nendega käisime, siis me pääsisime siin EA alasse. Mm. Ja siis oli see, mis see EA totaalne flop oli, mida siis seal kinnistustadega näidati. Anthem. Jah. Nice. Seda meie ei saa näha, seda said väga-väga erilised inimesed näha, sest et lisaks... Ei tea, kas seal olid ka jõulutuled veel. Sest ja, sul oli nagu, sul oli see kinnine IE jala ja siis selle sees veel omakord oli kinnine ala, kus just Anthemit näidati. Jopp, Antoni, joh, Heidi. Nii hea, kõik on nii hea. See on juba nagu, ma ei tea, nagu Pentagoni läheksid või mingi... Mitmekorne turvasüsteem, jah? Mina ei, aga... Kunagi oli isegi tore käia seal. Mm. Ei, mulle Gamescomi külastame tegelikult väga meeldis, see oli siuke enesületus igas mõttes. Ka hästi palju kõndimist ja... Vaatan, kas nad pressile pole saad juba meile, et kas sa akrediteerid? Gamescomi kirja tuleb küll, aga me ei ole süvenenud, sest ma ei ilmselt... Põhimõtteliselt hetkel ei plaani minna. Mm. Tuus! 7. märts, Brasiilia. Ametlik partnerriik. Mm. Tore. Palju õnne teile. Vaatsin lõpuks ära ülejäänud need Final Fantasy... Tegin sama. Final Destination filmid. The Final Destination ja siis selle järje osa Final Destination 5. Vastuseks sinu küsimusele Final Destination 5 oli see, kus see võimle ennast niimoodi ära võidib. Okei. Millegi pärast mäletasin. Teil oli eelmine saade mingi rõvenurk. Ma lihtsalt, mul tekkis tahtmine Final Destination filmi vaadata. Aga need on siis 6 on kokku või? No 6 nad teevad. Okei. Ja siis viimane oli see, kus see võimle ja kokku võltis. Siis ma olen 5. ka näinud, oks ma olen kõike näinud. Nii lahe. Väga tuus. 4. The Final Destination on tõenäoliselt kõige igavam neist, sest seal on valitud ühtlasega kõige andetumad näitlejad, kes lihtsalt emotsioonitult vuristavad enda tekstid sisse. Ja siis saad kiiresti surma, jah. Mm. Kas see oli üks nendest filmidest oli see ka, kus ma mäletan, et mingi chick vist ei kuugi sinna solaariume selle... See oli 3. See oli 3. Jah, 2 tšikki kõrvuti niimoodi, kõrbesid ära sinna sisse. Ja siis seal on selline tuus kaamera või noh, tuus kaadri vahetus, kus on nagu pealt vaates näitad neid tanning peede ja siis järgmine kaader on 2 kirstu kõrvuti. Ja siis see oli koht, kus ma sain aru, et ei, see film ei ole mulle. Sest et sina, kes käid kogu aeg soo laariumis hakkasid siis kartma. Jah, just. Sõnaga. Ma ei tea, nad üritasid selle viimase filmiga mingid asja teha ja siis nad vist on 2 korda üritanud seda seeriat maha matta sellepärast, et noh, ilmselt 4. The Final Destination ütleb, et see on viimane ja siis 5. Läheb ringiga algusesse, sest 5. Peategelased, need, kes lõpus ellu jäävad, surevad seal lennukis, kus esimese osa tüübid maha tulevad. Lahe. Päris huvitav. Yeah. What a twist! Millegi pärast ma mäletan ainult seda kokkuvoolitud võimle, et mitte seda, et nagu nad tõmbab ringi kokku. Aju on ikka imelik asja. Kas sa said trauma sellest või see oli lihtsalt nii totralt naljakas, kuidas see lahendus? Ma ei mäleta, miks see mul meeles on. Need suhteliselt totrad on need küll, need surmad. Jah, sest et need on lõppunkt. Võt. Tuus. Kas sa Final Destination eesti keeles on ketti lõpp? See on see film. Kui teil ei ole midagi lisada, siis me oleme jõudnud selle episoodi lõpppunkti. Oleme jõudnud. Yeah. Just. The Final Episode. Kuni järgmise korrani. Kuni järgmise nädala. Ciao. Ciao.